bono gaki omonto ogokora ebinto binga buna ebi atakumbuka naye gamusamuse chimbusha echiga gaki agende ase akogenda gachikwa gaki ase akwa gwaki nkieke bono gaki akorete Twaroboremu nandiremereria ekiagera omwana natugite uri moyo ebinto ebi nase amaboko bikoru Nyasaye agosesenia amaboko ya omonto onyore egento naende Nyasaye agototebi ng'a kagosesenie nabio naende moererie tiga omwana atwara oboremu naende Nyasaye nache akore ogwancha kwaye naende amorentere ebinge kobua ebi mbuya mono bono torera na omwana moremi takorera samarieta nigo nkoroku Margaret Nyabonyi Makinda omwana oyo okoreretwe aya na omochokoro one bono oboremu bwoka ndamotebi mbori ng'a ebinto ebi Nyasaye ogotoa na oria okorete aya Nyasaye nabo arenge oo naende namomanyete naende namworokie ekiagera ekero omonto okogenda gosareria omonto onde ebinto Nyasaye amosesenirie rika naye ogwenerete gosaba Nyasaye agosesenie naye onyore ebire bia boronge tari ebi bia okounereria twagikeirie onde bwensi okorete egento eke Nyasaye amoakane bweka omonyene mbuya mono. Bono amang'ana aye gose inche bono kondeire naeche okobua chinsa kianda risiba ogokura ngochi koigora ninki ng'a omonto osambia maa tiga ng'a oria okoiya nkare koigwa ng'a epiripiri yaiyo ere ntamaete toranyerimi ngosinywa ngochi komioka naende oroche muna amakori are ngochi naende ngwake gasi kenyanyuma bono nairana gotena gesona rinde nywa ng'a nki yarenge naro yarimire bono gaki omonto ogokora ebinto binga buna ebi atakumbuka naye gamusamuse chimbusha echiga gaki agende ase akogenda gachikwa gaki ase akwa gwaki nkieke bono gaki akorete iga chimbucha echi chiga namweire chimoiranane biri konya gokorera abanto nyoro onerete baiga bono nkogenda richibu taiyo namosabeire. Inche ase amarieta nkoroku Rispa Kwamboka omogaka Peter Ramacha akoroku oyo omimbi yaika botuko saa tisa nanyora omwana one okong'akera esimi ase amenyete ekoroba igoro ase tore ase toteneri buna tore iga ng'akera esimi ombori aunty ng'ai ore namotebia nyomba nde omanya kombori ng'a abanto bonsi mbuya bare nyomba abwo namotebia mbuya bare tindaibu kende gionsi ng'a yaya bono narigereiri gochia kwao omonto nare bwesambeire oo namoborire nde monto ki ore bwesambera ase eng'encho rero omonto are korwa ororo ache bwesambera iga abwo aba abana nango bandipotiri ng'aki nyarebe taiyo nyomba ontebia bono egento nkere iga kere ekebariri omonto naro obongo ogwesamba na egetambaa ekebariri namokania monto ayochire gochia maa tabwati gwesamba na egetambaa ekebariri ontebia bono tobasa gosoka tiga ndaconfirm ng'a ninki
ekera ntebi ng'a tobase gosoka nabwata naikaransa ekero igoro. Mwaka noimuka nomora asoke ache korora niki namwaka ekegokoro namotebi ikaransa tokomanya nki kere isiko. Ake igo okong'akera esimi ogontebi ng'a epikipiki bono ere maata iga iga ekoiya namotebia mpikipiki kiare koiya. Nasoka bono twasoka na omogaka nomora twachigwe twanyora na epikipiki ekoiya. Nari nakura gocha abanto bacha konyerimi na amache. Nka abanto bande mbarete okobuna amaremo na ebinto binde ebike. Naende buna bwakire iga nari nachire korigereria nanyora enyomba yane ebochoire emioro, omotungi obochoire, chianga chia abana bane echi chiete chionsi bakachichakete bakachiaka chia esukuru. Rikoro ribachete botuko ribaira chianga chia abana chia esukuru Nyasaare secondary, na echichaketi chia abana bakorundia chipikipiki. Abana endamwamu buna abana bane bataiba gaki na amagoko abo bakorundia chipikipiki chipara banyora nonye na esukari nonye kenda, bono bataiba. Nonye na omogambia moboria geke nki ekiacha koenda obisi ng'a abana bane baibire. Aya na amang'ana nakumirie ogokumi, bono nari narorire esetani ekeene, buna egetabu kia Yohana 10:10 egototebia ng'a egasi ya setani na okoiba, na ogosari, na ogoita. Igo nakumirie ase emambia eye ng'a abanto ebachete bakarusia epikipiki, okoba omonye nayerogeti bono bakabogoria ekabasinya, bono bakarora ng'a tiga banyesambe keyasinyire. Igo omwana oyo Penison igo twamororeire amabera, naende togosaba ng'a Nyasaye amokonye. Omonto onga buna oyo, toroche ng'a omonto oyo ng'a tarenge buya ng'aki omonto ore boronge boria nasambe epikipiki enchenga buna eye, korende karenge koira igo nabwate amang'ana ng'a nkoiba arenge. Igo totagete tokore ogosaba, egere ebinto binga buna ebi mbinyara koba bikoba, omonto oyo karabe ebarimo atakuwa tu uwasimu kwa sababu sisi tumeona kama wasimu. Kama yeye ako normal atakuwa wasimu. Kwa hivyo tunataka tu tuombe mambo kama haya yasipatikane na tuombee kijana. Ni kijana mdogo, ni kijana anajitafutia, ni kijana ambaye amesimama. Kwa sababu wengi wanafanya kazi ya uharibifu, lakini yeye anafanya kazi nzuri, anatafuta mbinu ya kupata pesa. Anasaidia wazazi, anasaidia hii village yetu. Sita yoyote kere ring'ana riakorekire nere ngochangira are. Tiga tosabe. Moneno ito Nyasaye gwetera ase eritare Yesu, aye na omonyamabera bwa ogokumia naende aye na omobuya ase onsi. Aye akonyara koba gagokorekana ase ekenyoro giaito Nyasaye, moneno ito nigo twabeire na ogokumi, nabo igo inche buna omosomba o Nyasaye ase amabera ao moneno ito. Igo nasabire ororekane naende okore egekone kiao. Aba Nyasaye bakoreta aya Yesu, aye bwekonyare koba gokobarorekanera, onyare koba gokobaikera ande onsi esi bare Nyasaye, okoba egasi ya birecha na ogoita na okoiba na ogosari buna ogotebia Yohana 10:10. Twakemeire emeika eye emebe, emeika ya ogosari, emeika Nyasaye ya ogotantani, emeika ya endamwamu enyare koba gekobua. Yesu oraribaga bono, ororekane Nyasaye okore amanene, totigare togokobaka omwana oyo omoke, anyore enchera ende ekomokonya. Tata omonene erieta riao rimokereriwe igoro, okoba naye Nyasaye. Tiga obakwa igo obonene, ase erieta ria Yesu, nasabire na kwegena. Amen. Samarieta ngoroku Samson Ramacha ganonka gasi yane epikipiki ngoendi nakorete egasi saa sita chia botuko ngasoa nyomba, nasoete nyomba epikipiki ende ngochanda ere rikori gotira, ngateba tiga nyebeke iga ebere ororo gesona iga mambia makonyarusio. Nabaigete saa 10 koigwa ebikuro ngochi koenda konyora na epikipiki yane ere ororo ekoria. Ase amarieta ngoroku Mary Moraa gate omomembi, omwana oyo osamberetwe epikipiki oyo momura omonto, omorendi nare okorenda ekorobe eye, iga arenge ekorobe eye igoro,
nero ogerete mpaka intwe tweka abanyene tokaigwa. Twaigwete togokura togakegera ng'a nero abaibia bacheire bakorwania. Lakini agakorwa buya agatora ng'a gaki minyoka gocha, epikipiki yachire, omonto aendete korangeria amomo, epikipiki yachire, nainche nkaruta omonwe mwana eywo ere nsa aria, nkoboria ningiki kiaba, ng'a yaye epikipiki yachire inche gocha na amache. Togochia kominyoka tokanyora amaene epikipiki yachire yaerire, nabo ere nsa iga buna ere iga yarusetie gokorora ase yabekire egacha egasuguma egacha gosamberia nsa, eyabekire egesona rogoro kia omong'ina oria oteneine moino aria. Igo bono yachia saa 9:30 chia botuko, nari yayia. Ntorabamanya ase eng'encho yarenge botuko ntokomanya, bono nari ritang'ani twarorire egento eke giakorekanire. Inche ase amareto Richard Onsare, rinde mabere, ase nkobera minyinkwa estage, nkagere boiga ase iga aria otamba, nakumire ase omosani oito omonyabodaboda, twaigure epikipiki yayire. Namayanda sana ekiagera twaminyokire gocha korora ng'aki ninki kiagera nacha aria yaba epikipiki ekoiya, kumbe eche twanyorire ng'a epikipiki esambire, na endamwamu mpaka tokumeti ng'aki abaminto nogo na amagenderero gose na endamwamu ase ekiagera ase ekero tokonya korigereria iga etokumeti mpaka toria na amayanda sana ekia omwana ominto, ekiagera abana aba na abaminto togosangana barabwo koenana nonye chichenji. Na ogokumia sana ekero twanyorire epikipiki yayire iga, abaminto ng'aki mogoteba endamwamu tekosira gaki. Bono egento eke kiabeire egento gia ogokumia ase ekenyoro giaito, igo ng'a nigo tokumetie abanto gocha iga na korora epikipiki egosambwa enchera enga buna eye, iga enga ng'a na omonto momura oyo nkomoita barenge, lakini bono obororo bokagenda iga. Lakini egento ekebe sana, naende togosaba Nyasaye, egere Nyasaye asoegatie, atokonye nyoo abanto bande bagotara botuko ase enchera ya okoangamisa abande, na egento ekebe. Omong'ina buna oyo ng'ina kore enchera eye arerire, naende enchera eye akwanire, gento eke nkeri gochia matuko are. Igo na inche buna omorandi nigo nkosaba ng'a Nyasaye asoegatie arorekane, nonye na abagambi ekero bagocha bakobwatia ebinto binga buna ebi, ase obwororo goetera ase erieta ria Yeso, emanyekane ng'a banto ki aba bagotara barabwo gochia gosaria ebinto bitabwenereti. Onye obwate edeni, nigo bae ngosaba edeni banyare koba bakoewa, kobua gosaria chinibo, gosaria epikipiki gosamba epikipiki, eke na egento getatogokirie ase ekenyoro eke, naende eke na egento gegosaria amagenderero. Abanto bande bakwoboa aria baga abanto bande babwenerete omonto okobeka egento kiago kwegena ng'a kwabekire ase, bono ngochia bare kwoboa ng'a baminto ng'a ng'aki banto kiaba. Igo togosaba Nyasaye bweka omonyene anyare koba gakoira ribaga akonyane enchera enga buna eye. Naende boigo Nyasaye aigorere omwana oyo chinchera, ebisi biria biabo bono ebikoumoka ase omwana oyo, omwana oyo anyore enchera yaye enyare koba gekomokonya. Tari baba baminto. Engeneti omoe nkorokwa, oyo omimbi nka nabo iga, omwana oyo okoreta omogoso na omwana bwa endugu yane omokogoti, omwana konya gocha bumbire mono, konya otemire ase akonyara, bono yaikire ase endamwamu egocha ekoura omwana epikipiki yachia gosambera inchera, na endamwamu embe mono twagikeirie egento eke mono, eng'encho omwana oyo onde bwensi gaki goeta amang'ana aya amokonye ase enchera ya ogwancha, omwana oyo agenderere gokonyeka, agenderere kogenda buna agende emeroberi yaye. Omwana oyo ocha bumbire mpaka bwagachire enyomba, omwana oyo otemire ase agotema ebiombe gocha, bono omwana oyo niga atagete bosa tabwati kende, omwana oyo bono torosa Nyasaye oyo ogwancha okuya, amokonye gaki omwana oyo agende koendereria emeremo yaye ya botambe. Inche bono iga iga ase tore iga iga minyinkwa, bonyamasicho, esaboroka ase masongo, eroka ase kiogoro, iga ase omochie omimbi, mbuya mono ase aywo. Bono abaminto, egento eke buna giatoire ogokumia ase emambia eye bono buna twabokire, nabo twabeire na ogokumia koba
omwana oyo bono omwana oyo ochabumbire origiri mpaka onyorire epigipigi naende yamokonyire nonya na akanyomba obekire naende yamokonyire nabo agokonywa omwana ekaramu bono abaminto nkobasaba rende oyo oranyore chinchera gose obwate omoyo osibogete gaki igo togosaba ng'a omwana oyo anyare koba gakonyora enchera. Anyora nonye na epigipigi ase ekenda aria anyagocha bumba goetera abwo goetera ase amasabo aya na amabera buna abanto barerire ase aya nabo okonyora ng'a naende ochabumbire onyorire. Igo omwana oyo iga no osobo naende moroche efamily eywo nse bono igo tore ase korokwa ng'a nyaribari richache Masongo sub-location Masongo location igo twabasabire ng'a na inche na omopastor omae twabasabire ng'a gaki oyo oranyore chinchera twagosabeire tiga Nyasaye arorekane naende Nyasaye nagosesenie enchera etoke omwana oyo akonyeke. Tiga omwana oyo arue enamba ya esimi ase baria baranyare koba gosiboka komokonya gaki nabo mokomokonya naende nabo mokomonyora goetera esimi eywo egere anyore ogokonya naende achabumbe moroche ebinto ebinge bigokorekana abanto bagweita omwana oyo nigo tokomobwata okoboko nere terutana narore ng'a ndoche bono ngocha goitwa narenge onyore bwesungiri engori gose onyure eriogo. Eki naki togosaba ng'a ekerecha eki getare omwana oyo anyore enchera agenderere na abande banyore ogokonya goetera enchera enga buna eywo. Nabo goteba amarieta otebe na enamba yago ya esimi. Tangoroku Samson Ramacha, namba yane ere 0795 59 70 61 ere 0795 59 70 61 Samson nakwama pipinge yangirite esa ekaransi gotira iga kangira nkanyira nyibeka gochiga iga buna nanye begete gesona ayo kama ina onanye begete ganga roki omotu kaenda ngayo ngasoka iga ngaso nkarara pipi konya nyomba yes. Konya nyomba ekorara ibere eye neye sambirari ene ya murominto neyi ende ne yani no ya nengeso na yare ne chu kya yange to so nyomba eri embutuko bachite ona nabukire nachire bono mambi nachire gocheki nanyori ejacket yarenge igoro yatubire egetamba eke igechiete eye na emioro bagete iga babachorete iga bagacha bagaka omotungi oyo babachorete omotungi ochi nabagete omotungi amache okore barengereti ng'a bono tiga babachore ntonyora enchera ya okogenda korimia epigipigi. Bachete na egesima iga bakabuta rengo rima kebuchero ime kere kebuchero ime batugutete gochia eri na ekero riria botuko bachete. Tiga ngotosabe ase riria ya tata ria omwana na eria omwoyo motagatifu amina. Omuya naende omochenu tata Nyasaye na ensende engiya twachire ase obosio bwago totari abaya tore abanyebokumia twagosabire Kristo otwabere ebibe biaito erio onyare koigwa chisara chiaito togosaba twachire ase enka eyo omwana Peter Ramacha Yesu omwana o Nyasaye noroche omoche okorokonya gwasesenirie kwamoire epigipigi eye enyare komokonya ase obogima obo na obogochi gocha Yesu omwana o Nyasaye. Rora omobekerecha ere otabwati mabera gocha ase tore rora mbare bachete abo botuko ekero abanto baraire
na kobwa mono gwatotebire ng'o obotuko abanto bagotimoka omogase ekero obeire twachaka gokora emeremo yaito rora bari bachete Yesu omwana o Nyasaye baurire omwana onde ase konya koragera korwa ekioma eke Yesu omwana o Nyasaye kwamoseseneti nakio ekero barenge gokora Yesu no kwarenge naende no bamanyete bono ntuntu bamanyete lakini aye no bamanyete twagikeirie egento eke okora ekebeke gocha asore Yesu omwana o Nyasaye otari korara mworoki maiso marore aoroke angame egera anyare kogocha konyora oboruoti bwa kare na kare remi bono omochokoro Yesu omwana o Nyasaye ekiagera ekeegwa eke kwamoete akanyora epigipigi eye konya ekomorageria naende ntobwate ogosemeria okwo ng'a Yesu naende nosesenia amagoko aye omoe kende eri kenyare komokonya tata remi omong'ina mwao tata bwamabera noroche buna akorera na erigianda moe oboremo bwa bene bokorugora abwo asore anyare korenta omorembe ng'a nonya aye arorekanire ayare amakong'u bono Yesu intwe ekero twacha ntorenteti kende nigo twachire ase eng'encho koba kirori bono ekero tokorwaya ase enka eye ogenderere konyiagata buna orarorere buya goetera Kristo oyo ore omonguru oito. Mfalme wetu, tukiongeza maombi haya, Mungu wetu, tunakupenda Baba, tunakuhitaji kila wakati Mfalme. Jehova Jire, tumekusanyika hapa Mungu ni kwa sababu ya jambo hili ambalo Baba limetendeka kwa ajili ya waharibifu kuja usiku Baba Mfalme na kutaka kwenda na pikipiki na kuichoma. Yesu mwana wa Mungu, wewe kila wakati ni mwaminifu Mfalme. Tunanyenyekea wakati kama huu tukicha kwako na kukuita Bwana, ukachukue nafasi yako Mfalme, ukapate kuonekana katika mji huu, kaonekanie kijana huyu Papa. Ni kijana mdogo ambaye anajitafutia Papa na tunatarajia makuu kutoka kwake Jehova Mungu wetu. Kamuonekanie Baba, ukafungue njia ingine Jehova Jire, apate Papa Mfalme, ili sifa siendelee kukurudia. Tunakataa kila hila zote za muovu, mipango ya kila aina inayepangwa kinyume ya huyu kijana, inayepangwa kinyume ya maisha yake. Tunakataa hizo nguvu zote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu mtakatifu wa watakatifu, watu wako tumekusanyika hapa Bwana Machezi, tumezunguka hii pikipiki tukiomba Yesu ukapate Baba Mfalme kuonekana mahali wapo Bwana. Unawajua njia hii ndio walipita wakapanda tena wakateremuka, nasi tumesimama hapa katikati Bwana tukukuita Mfalme. Tunajua hao wote ni wako Bwana Machezi, vile unavyotuambia katika Zaburi 24:1 ya kwamba sisi na vyote dunia ni vyako. Yesu Mfalme, wewe ndio unachaji kila kitu. Ingilia sasa ukaonekane Bwana, ukatende ishara. Tuhitaji amani katika kijiji hiki, tuhitaji ulinzi, tuhitaji upendo, tuhitaji Baba Mfalme kila jambo kutoka kwako. Wakati huu tumerueta mawazo yetu sisi wote kwako Bwana Mfalme, chukua nafasi ukalete solution. Na zaidi Baba Mungu, tuomba usaidizi kupitia kwako Bwana Mfalme wa wafalme, ukaguse watu wako Bwana, yule ambaye atakuwa na usaidizi akapate kusaidia huyo kijana Papa, ili aendelee na kazi yake na sifa utukufu zikurudie. Uinuliwe, upewe sifa katika jina la Yesu tumeomba. Amen.